Mata upu se fulu ono. O le whaalangolango asa I le tupu suria. O le tolunga fulu ma le ono tausanga o le Nofoaiga asa. Walua e pa asa le tupu Israelu yuta. Wa ia whaia fo o rama. Ina ia le mawhaia I se tasi ona saupe alu atu ia asa le tupu yuta. Ona au maile asa o ario ma auro. I o loa o le fale Yehova ma le fale o le tupu. Wawa tua fo I a peni ata le tupu suria. O le sa nofo I tamaseko o whape atu. O lo ia te ita ua le Feagaiga ma oe. O lo uta ma fo I ma lo uta ma fauta. O te avatua ia te oe o ario ma auro. Ina e maliu ma ia. Matatalala o lua Feagaiga ma pa asa le tupu Israelu. Ina ia alu ese ia te au. Ona whaalongo leo peni ata I le tupu asa. Ma ia awina atu e avea na au ia ayo Israelu. Wala atu ufasia yono, matanu. Ma apela maima, ma ai uma o na fatali e tu uai o loa. Wa whaalongo I pa asa. Ona tu uale e ia, ona whaia o rama. Ma uale to e whaiala na ngaluenga. Ona avele le tupu asa o yuta uma. Na latu ave ese leo maa o rama, ma ona la au. Na whaiele ngaluenga e pa asa. Ma ua whaia I e ia o ki pea ma me sepa. Ona po ia na alua tuai o hanani le tangata wa ai a asa le tupu yuta. Ma ua whape atu ia te ia. Wa e whaalangolango I le tupu suria. A wa e le whaalangolango ia Yehova lo watua. O le mele ua sao I le tu taua le tupu suria ai lo lima. Ele o le tu taua tele ea o aiti ope malipua. Sa iei kariota ma awati eti e solo fanua e matua tele lava. Awatu ina mai I lato I lo lima. Ina wa e whaalangolango ia Yehova. Awao fafonga Yehova. E fetau feturia I le lalolangi uma. Na te feseo soani a te I lato o e ua sao lato loto ia te ia. Wa e fai whaavalea le nei mea. O le nei. E a fuai ona po nei ona iei o taua ia te oe. Ona itale o asa I le tangata wa ai. Ma watu ia te ia I le fale pui pui. Awana ita ia te ia ona o lea upu. Mo fasa wafo I asa I nisi o le nuu ia ona po. Fauta foi. O mea na fai e asa. O mea mua ma mea muli muli. Fauta. Ua tusia I le tusi tupu I uta ma Israelu. Na mai fo I asa I ona vai. I le tolunga furuma le iwo tausanga o lana Nofoaiga. Ua o ina tele o lona mai. Aua le sa ili o ia ia Yehova I lona mai. Aua sa ili fo mai. Ona ta oto leo asa fatasi ma ona ta maa. Ua oti o ia I le whaanga fulu ma le tasi o tausanga o lana Nofoaiga. Ua latu tanu fo o ia I ona tuunga mau. Na ia Elia mo ia I le aia tavita. Ma ua whaata oto ia te ia I lunga o le moenga. Ua tumu I mea manongi. Ma mea ese ua saunia. I le whaiva o le whai mea manongi. Ma ua lato muina le afia matua tele lava mo ia.